Ya Déwa Ratu. Nah, mai luwih mangedani. Suka tanpa wali duka tepi déwék lamunan jani. Sasukati déwék ngiring sapamargan Ida sasuhunan. Sira walunaning irah pustakan Ida. Makuweh madué sisia. Lawat. Nate kaduman. Déwa Ratu. Ya ikén larung sisiané ané paling mautama. Nunas ajah-ajah sing jadelé ané aluh ngrayana. Nah, pang kanti kasih mangké. Ya ikén larung ajak mawi rasa. Wah, wah. Ya, Déwa. Nah, to Nyai Larung. Dadapang déwék nyainé. Kénkén swadarman anaké dadi sisia. Ya, Déwa. Sampun, sampun. Bijeng Hyang Sinuhun. Ada kan bener pejalannya ini loh. Aratu, kasuhunan tiang Palungguh Ratu. Kapidurut, kapidurut Ratu mau. Nurut, nurut, Ratu. Apa dari itu sang larang itu? Pamuja ri padan Ida Paduka Betari. Mumpung-mumpung bagus sidanipun. Prasida mangguh kapelikaneng kerta tunang ikang ikang. Sanuwun suwun teng Palungguh Ratu, ngarganin Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangdané sida mamangguhang karahajengan. Oke, padu adat iki. Yan katon palimaran condong. Inggih titiang, titiang rauh tangkil. Nawegang titiang Ratu ampura, ampura titiang. Titiang 6 tambah 1 7. Keridang petimpuh, 77 sampun kepala titiangé. Ayo mangkana, da nyesel pariwara. Boya ja titiang nyesel, titiang makaongan. Ah. Anak raruk parade. Yang sinuhun. Om semelah ningan. Ati, ati Ratu pangubaktinipun. Nyakupang tangan kara ring Palungguh Ratu. Titiang kéto sakenang makita titiang ngrejek. Kayun, Nyai. Mara uluh-uluh kén alit-alit niki. Di belah tangga ngrejek, bareng titiang ngrejek. Aduh, pada apa titiang bener. Duh, kula pariwara, dumadak suéca Ida Betara. Anak Gardu. Mabener kaya luir satur antuk lawan. Mapan tansah ada luir janjita mara wénten ané kanang wénten. Sampun nabi wénten ring pakayunan. Riwus prasida wanyi maka panugrahan Ida Paduka Betari tansah mangarang aji calon. Ri sasampuné nunas panugrahan Ida Betari, sané kabaos calon. Aji, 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 pinih luwih. Luwih. Satmaka angon jalan ané kuat ngurusi anu madan. Nggih, perintah kala ngunci keluarga. Yén widanyan dawet tekani kanang sisya, tan anu wani lumingat lawan. Sayuwakti, ya, tanahé turun. Aring palungguh Ratu yang sapuniki kaluih. Malih iya marupa manusa, malih manusa. Luir niat cik sétan taman, negala berbalik. Ayo, ayo, tanah. Nénten urut. Gantian mangku suka, suka. Iwala waduh masih ngerana. Suka kaikian panugrahan aji calon arang. Nggih. Pianak jegég. Jegég, paduasa makarya. Sisya bakti. Sisya bakti. Nipin mesin. Jegég-jegég. Nipin mesin. Malih siki, napi? Waican Ida Betari teten. Ida Betari. Waican. Inggih panugrahan marupa kedis gedé. Wih, paksi. Paksi. Paksi apa? Paksi raja. Anu madan Garuda Kencana. Garuda Kencana. Aduh, ai. Bawi babu. Ning rana. Aku wah, wah. Aé, asal paksi aku gedé. Aduh, aduh, paksi itu gedé nih. Aduh, paksi aku. Udah menang, angin nangka apa bayu. Banyak tengah. Nah, cuk. Né nika pica. Lakar ajak ngraksa keteng-keteng alas sirah. Wih, sampun angel pisan. Ngraksa alasé. Yén sing ada paksi raja, paksi kencana, kelawan ini nglaruk. Nglaruk. Titiang sareng. Di mana? Titiang sareng. Tuh awit sing ada berkat dana wani lakar rusak nasib alas. Alas. Kadang sebak kayu. Kadang banjir. Diledah cenai. Terus tinulih-nulih di wokah. Aduh, kan kicau kan terus. Kicau, no, masih ada orang yang tinggal kan, udah bau. Engken. Aduh. I Garuda Kencana, i Garuda Kencana. Kencana. Ini ada lakar, lakar raos, tapi Kencana, tapi. Ini Garuda Kencana. Dalam nanti. Aduh. Ya, Dewa. Wah, lihat, lihat apa angin nih. Ini mirip I Cening Garuda Kencana. Wih, kalau menang bertingkah. Anginné masirsir. Angin masirsir. Mirip lumbeng. Kampet yone. Gedé. Satmaka Sang Hyang Bayu. Bayu. Rempet alik. Langkat ya, ngen. Sepinong. Wah. Wah. Wah, gesah, ia makeber, tegeh. Keber tegeh. Apa itu, kuwi? Aduh, nyén belum tinggal kéné dua kali. Ih, macan. Napi mawinan, napi? Aduh, mutus di tiang mangkin. Kesah. Nak mula kéto urin nyaga atas. Ngiku adep ing karo. Déwa, Déwa Garuda Kencana. Mabena luir kaya satua raja lawaning sira ibunda. Nah, mabena, bena saja. Oh, déwané. Antian trepti andikanang alas sirah. Ah, mawinan luung. Alas dini didira. Ida nimitanian, sida angraksa andikanang alas sirah lawaning kakanda sirana. Nah, jurang déwa, nak ning raksa jang alas dini kanjang bos déwa bilang. Jani lah, penting maos mimpi kabeh déwa. Nah, itu bébék kupingé, Bang. Jomone yen jaga alas. Ah, alas temune yen jaga. Pangidang kayang kawekas, pangancan-ancan sing wani manusa ngawang-ngawang. Lakar mabal. Kayang-kayang, i manguda pang sing bani, kacen mabal alas, ngebak-ngebak kayu, kacen banjir. Yén gundul alasé banjir, yén kal nampi di kulit. Yén gundul-gundul alasé, kan di padang, ya gundul. Nah. Jadi aku piteket mémé kambing i déwa. Nah. Kalawaning cening rarung, wiréh i déwa, maka tua né mula raksa, bang mémé tugas ngraksa alas di rarung. Duh, Nyai Larung masih mantu, Bang. Déwa ngempu ya Yuda wiréh ya mawak. Yén bener laksananya déwa klinik. Aduh, nuwun. Hah? Akéh ya tugas. Akéh tugas ngraksa alas. Iya. Nah, upah nih. Iya, tuh. Aduh, teman. Raga upah. Teman upah. Ya pada megaé ke teman apa? Kau ngarep pang pikolih, nén pang nekén kuas patuh ke yadnya. Kuas. Kau arep pikolih nén, ya? Ada, ada. Iya, mana mau yadnya ngarep pikolih? Ada, ada, ada. Raja sika kena. Kuat yang dinah, ada, ada. Sing tadi, ya, bisanya. Iya, panjang. Né jani ada pepesen mémé kaping déwa. Yén ada manusa bani ada mabal alasé ngawak. Wenang i déwa nangkang. Nggih, matiang yo, ati matiang. Inggih, inggih, yén ada pepesen. Nggih, élingang, apa sih? Bayun gedé seketé, nah. Gedé bayun aja. Asal beburon, yén suba tutup ketén apa. Aduh, vitamin. Vitamin apa ya? Gedé bayun, aduh. Aduh, nah, ini lagi. Nggih. Nah, yén kéto-kéto majalan i déwa malu anak. Injak i déwa lakar tutup ke bengong i déwa. Jalan, majalan. Kemu, kemu kalas malu. Vitamin apa, Bang? Itu sisa. Lain lakuan. Nanti ini dak vitamin B, vitamin apa ya, vitamin. Ning rarung ingat kita, kamu saya jodoh. Yén mani kuat, pelaksanaan yo klinik. Ini yo mawak tuntut. Pang sing yo mawak-mawak, terus dia. Ini, ya, takut kok, Bang, ya. Mau duduk ke jalan, ya, nah. Enak, aduh. Ayo, nih. Ayo, nih. Nah, yang kéto lawetan, lawetan.